Ma biẹ na. Ah, ah. Ikhuo eso sef, wa ghe emwi ne uwa vbe okpia re. Sasu ghe, wa ghe emwi ne okhuo wa vbe okpia re. Sasu. Sasu. Ah, ah. Emwi ne I gie ma wẹ na, vbe kọ wẹ a ye yi. Vbọ sunu? Vbọzẹ ne I khọ mwẹ hia na kpa? Wẹ mẹ rhirhi do tie mẹ dẹ wẹ u nẹ mwẹ, no matter emwi ne I rhirhi a ru, I must to si a bu ẹre a dee. Ya wa dee, ugbẹn eso na na wẹ ọmwa vbe rre ne a wẹ na ka vbe tota ipalọ vbe ka vbe ma yọn rhie ẹro nẹ, ẹo, evbene wa ya rre ya ziẹn emwi la owa, vbene a miẹn wẹ ọmwa na mu lẹ ẹre khin, ọnii vbe problem. Kẹ ne I ya rre kẹ ne I ya dee na, ne I ya la emwa na. Kugba kẹ ne I ya la emwa na kẹ ne I ya dee na. Kemwi kemwi ne uwẹ ni rre ru, ẹ i ru. Ugbẹn eso gha ru ne ya rre wẹ te wẹ te wẹ. Erriọ ọmwa vbe Home Office, erriọ lawyer rrọọ, erriọ ọna kọna, wẹ mẹ de guan kẹkẹ nian de, wẹ wa rre wa mu so many things, u mu cover ẹre, wẹ, I don't really know. Oh, Sasu, ghe ma o. Do I look like a fool to you? Mẹ khọ zọ vba uwẹ a? Ẹ o, u rhirhi ekpale ye obọ, just like that. So, I gha ghi do rhie ye obọ nẹ, u ye ya kpọnmwẹ okhuo ne ọ rre owa, abi? U ya, wa wẹ gba rrọọ zẹ vbe ọdọ vba mwẹ. That's not possible. U na ho ni rhie document wẹ nuẹn. All you need do is move in with me. Yes, u move bu mwẹ a die owa. Then mẹ gba rrọọ zẹ vbe ọdọ vba mwẹ. Only that. Ọnii emwi ọkpa ne u khian ru ne u ya mwẹ rhie document nuẹn. Else, nothing for you. And listen, the choice is yours. Kpale, kpale, kpale. Lahia, mẹ kọ zọ vba uwẹ a. Nonsense. Baby. Ija. Baby. Eh? Ah, vbọ sunu yi? I zẹ gualọ wẹ vbe owa, I ma miẹn o. Odo tusa yi wo vẹn. Tama mwẹ. Ẹ rhọkpa. Ẹ o, baby, u khian sẹtin khama mwẹ wẹ ẹ i mwẹ rhọkpa. I rẹn wẹ ẹ rhie uye. Ah? Uwẹ guan nian. Ọmọmọ mẹ ma khin, wẹ emwi rhọkpa, eso emwi ne uwẹ gualọ a? Ah! U rre owa ban, u make a call. I have to leave. I na do ta ẹdẹdia. Now you are here again. Ọ mwẹ emwi ne uwẹ gualọ a? Baby, la wo. Gu tama wẹ. Wa sọkpa vbe eva. Either u tota emwa na, mẹ rre owa, or mẹ rre owa, u do ta emwa. Ah, baby, gha offend wẹ, khama mwẹ ne imẹ na apologize. La o, ẹ i treat mwẹ vbenian. Ya la owa. Ya la owa, la wẹ lele vbe na wa o. Ah, baby, baby. Baby. Hey, Osanobua, vbọ sunu nẹ yi? Vbe miẹn ru? Baby. Baby. Ah, wẹ wa do tota ye edian, vbene a ma na ru iwinna fo. Ẹ wẹ tu ite vbe ru iwinna ne ọ wegbe na, a ma wẹ te egbe wọ wẹ. Iya, ọ ma mẹ guguan. Ẹ wẹ mẹ guguan na, vbọ sunu? Vbọ khin? Boyfriend mwẹ nọ. E boyfriend wẹ? Vbọ ru? Imẹ, ke obọ ne ọ ya rre, a ma miẹn egbe a ye ugbo, ẹ ma eva hin. Ne I wa ye na, ọ i wa fian kie. Ọ wa ru mwẹ kpakan, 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 kpakan. Imẹ miẹn uwẹ ẹre. Ah, imẹ. Wẹ ma ghi nọ ẹn? I nọ ẹn, ọ wẹ emwi rhọkpa ẹre irẹn ni zin obọ vbe ẹkun. Ugbọmwa ugbọmwa ọ gbọ yan mwẹ. Egbe wọ mwẹ nẹ, mẹ vbe a khian ẹn, mẹ ne ọ yan udia, ẹ te ka ye vberriọ. Wẹ sure wẹ e boyfriend wẹ nẹ ẹ vbe gba khian vbe ru ẹre? Ẹo, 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 e boyfriend mwẹ ẹ vbe gba khian vbe o. Ah, I gba te boyfriend mwẹ, ẹ te gian mẹ. Ah, a do miẹn wẹ ọkhọ ẹre rhie vbe ẹko ọghẹ, ọmwa ni mu ke Nigeria rre. Ọ sẹ UK ne ọ do a friend girl vbe, ẹo, ẹ try o. Ah, ẹ try e. Di irẹn nọ a wẹ da irẹn. Okay. Wẹ ghi rẹn vberriọ, uwẹ i gudu, uwẹ a ghi gha orhiọn yi na. Ọ ye vbe wẹ rhunmwuda ọ ma na miẹn iwinna, ọ sẹ egbe ne ọ kan, rhunmwuda irẹn ọkpa vbe ye ọre ọ rre owa. A wu mẹ mu obọ tota ye owa. Ẹgbo ni vbe nọ ọsẹ, ọsẹ emwi ya ma. Ọ sẹ, ne ọ gia ya ru iwinna na fo, na mẹ ke na vbe rere a rrie owa vbe na, ọ sẹ, eh? Ohun ọni sẹ emwi rhọkpa rre wa. Egbe wọ mwẹ, emi kere a oda owa. Ya wa guan kherhe, wa gbe ọvbe kita ne ọ gbe ọkpa, wu, wu, wu. Ẹ gie egbe wọ wẹ, ẹ gie egbe wọ wẹ. Ekremi vbe nọ a, ekremi vbe nọ a. Wọ ma vbe mu boyfriend ọghe a de UK, ekremi nọ a. Ọ sẹ na, ọ sẹ, emwi ya ma, ya clean eke nọ i de ke odọ ne mẹ vbe rhie obọ nọkpa mu, akhian, akhian ma, akhian. Baby! Baby! Ah, ah. Wẹ ma na rre emwi a dee, u khian ru ebe mwẹ. These are my things. Usun ne ọ dey useful, ọ rhiẹn wẹ a ti lo, ẹ na. I'm here. You mean you're here to stay? Do I have a choice? Baby, come here. Anywhere. My goodness, my love, where you love you, kakabọ. You know I love you. Oh, thank you. Okay, you know what? All the document you were. Consider it done. I mean, u khian emwi ne ọ sunu, ebe rọ wọ obọ nẹ, but before the work give back. Where can you know the media? Okay. All right, sit down. Sit down, sit down, sit down. Let me go and make something for you. Mwah! I love you. You dey have to wardrobe, yeah? Osanobua. Ọni sẹ, eh? Ọ sẹ vberriọ ni, ẹ ghi viẹ, eh? Ya wa gbe. Ha, ya wa gbe. Isẹ kha vbe wa rre otọ kẹkan, I wa vbe ya winna, ya winna, ya winna, ya gualọ igho, ya gualọ ebe. Ọ wẹ mwẹ ma ye vberriọ. Igho ya ni winna, go beri ya sẹ ẹvbo ebo ne ya mu boyfriend vbe rre, ye mu boyfriend rre. Ọ na kpasẹ vbe ya lele sugar mommy. Ah, agbọn wẹ kpekpe, a miẹn ne ọ tama ọmwa. Eo! U ma te wẹ emwi dan sẹ mwẹ, emwi dan ru, and ẹ wẹ ọ vbe suẹn. So vbene ọ kpa nẹ ni si ẹre ne u gie a khian. Osanobua wẹ owẹ nọ. Ne I tama wẹ, ẹmwẹ vbene ọ khian wẹ sẹ, ọ ye bu vbe a dee. Sokpan ọ ma na wẹ, Osanobua rhie ne ọ ma, ne ọ ma sẹ ọre bu vbe a dee. Ẹhẹn, ne ọ khian rhie oghọghọ nuẹn. So, ẹ ne uwẹ viẹ yi na la wo wo, irẹn wẹ ọdọ wan bọ. Viẹ egbe nẹ sin, ọni sẹ. Emwi lọghọ mwẹ si gbe. Emwi lọghọ mwẹ si gbe. Eo! Emwi lọghọ mwẹ. Ẹ, mẹ wa ku, mẹ wa ku. Wẹ wa rre nẹ a? Hey, a late comer. Ọ ma te hẹn wẹ ne uwẹ a di iwinna vbe na. Amen. I de ne I fi egbe werriẹ. Ẹhẹn, aye. I tie ọmwa okhe o, sokpan vbe I winna ban. E boy ne I miẹn miẹn e Lady Favour, ọ khẹ e boyfriend wẹ. Igba khin mẹ. Wẹ na miẹn ọẹn? I miẹn ọẹn miẹn e Lady Favour, okhuo ni nian tie Favour. E Favour? A e Favour ẹ? Ya, wẹ miẹn vbe e Favour. E lady ni na miẹn wẹ okpia ne ọ rhirhi wa ke Africa rre, ọ ma na gbe iran zagba ku nẹ, ẹ wẹ. Ẹmwata wẹ tama mẹ. Ya, I ma vbe do a to ghe. Ẹ o, mudia o. Ẹmwata nọ wẹ, rhunmwuda okhuo, ẹ i gba khin mẹ na kpa ẹre uwa rre. Eh? Rhunmwuda okhuo. Ọni sẹ na. Ah, ọna sẹ ne ima khian na te ta. Iwinna oje. Ọni sẹ. Ọni sẹ, ivie, ọsẹ. Ọba ivie, ivie. Ivie. Ya fi egbe werriẹ, ya fi egbe werriẹ, ẹ wẹ iran gha miẹn wa gbọ. Sẹ, I ya fi egbe werriẹ ni do deba wẹ, ivie, ọni sẹ. Ah. Hello. Hello? Hello? Okay, now, you are telling me not to talk now. Then wait, brother. Wait, disturb me, brother. If I need you, I'll call you now. No dey disturb me. Ah. Baby, lao. Baby, lao, gha die owa. I gha offend wẹ in any way. Forgive me, nian. Lao wowo, baby. Lao wowo, baby. Ya bọ mwẹ. Kemwikemwi ne I rhirhi ru ne u ma like, lao wowo. Ya make amends. Gha die owa. The phone is here, Obo. Get me the phone. Okay. Hello? Laro wẹ mwẹ a? Wẹ wo rre wẹ yi? Ah? A tu ga miẹn ọka vbe agbọn. Ẹ o, na rre wo ba ya rre wa mu ẹla webo. U mu ẹla webo, so what? Wọ khian rhie ebe nẹ na? Eh? Danmwehọ, ọdafẹn mwẹ wẹ call na. Now listen up. Let this be the last time you call this number again. Else, you won't know what hit you. Stupid. Wow. Hello? Hey. And you shut it. Shut it! Are you stupid? Rhunmwuda ẹwu bi ne ọ ma na wẹ na ladian, wa rhulẹ vbene a fe, wa do receive a call. Will you get inside? Get inside! Stupid. I think I'll change your number. A phone, I'm gonna change the line. How far now? Ẹmwẹ woman wẹ ni, uwẹ khian vbọ? Ọ wẹ ne ọ ka wẹ zọ emwi ne ọ ye, ẹ emwi ne uwẹ tama mẹ, ẹ i mẹ wa. You know evba nian, anything wey you tell me, I na dey do, I dey there. Iya ghe emwi hia fẹfẹ ni wa khama wẹ ne uwa ya treat ẹ, wẹ wa wẹ ẹse, wa anything ne ọ wẹ wa ru, wa wẹ. You understand? Ọ wa wẹ. Arọ nẹ nian, irọ ru nẹ evba, what's the thing now? Irọ, irọ. Avbe ọvbo ne u do kpọkpan, wa kpẹ. Anything ne ọ wẹ ne u kpolo kpọkpan ni, ọkpa ni, ikhuo ni rre ẹvbo na, iran ghi like ọkpan na kpe. We are kpọkpan for my brother, eh? Ọkpan. They are ready to sell their life for you. Yes, now. Okhuo i vbe le evbare mẹ, i rhie evbare nẹ, vbe suko ni vbe ya kpọkpan nẹ. Ya ghi miẹn. Kpọkpan. Ọ viẹn mẹ khin vbe owa ẹre. Ọkpan ni. Ẹ kpa ma kpin ka, ọkpan ni. Ini, I no dey laugh o, I serious. Ọyan wa, ẹ wa wẹ every day. Ọ ghi ye ni, iran gba mẹ kua ye unu. Ọ gba kiri egbe. Iya do. Vbe a wa wẹ fo nene, eh? Vbe a wa, vbe a khian wa to, wa da wọn, wa da wọn yi gẹ. Wẹ wa nọ, ọ wẹ, wa gualọ, wa gualọ, ebe, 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 igho, ọ mu igho mu nuẹn. Ọ mu, Ẹ te, ẹ khuọ ma gi mẹ ta ẹre. Mẹ wa la, mẹ kere parlour ye owa ni. A bedroom, a bedroom, ẹ mi. Ọ na miẹn wẹ, my own duty in that house is about bedroom. Ekita ye khin. Imẹ ke wẹ wu, mẹ ke wẹ wu. But ẹ o, mudia o. Nene emwi, iran zu mwẹ yọ. Ọ na fian, na fian vbe na zu mwẹ yọ, mwẹ yi. Wẹ ma miẹn list mẹ vbe nọ. Hey, dama my brother. Wẹ a rhie unu kan ẹn, umwẹ, ọ ghi rhiẹnrhiẹn ni. Mose te ne iran gbe kua ye wọ nu. Ọ tuọ. TV. Danwe, hey, akota na wa rre, ọ wa tie wẹ. Eh? Wẹ wa mu unu yọ, u wa fuọn. Ikawe na, ikawe. Ẹhẹn, wa do. Nọ kẹ wa ye vbe call disturb gbẹn so wa so vbe phone. A wa so vbe phone vbe call, wẹ ne a die owa, ne a die owa. My brother, ọnọ ni, eh? Ọ gbe call wẹ kẹ na kpa. I wa kẹ ma kẹ na kpa ne gbe call wẹ, eh? Block ẹre. Wa, in fact, the phone wẹ ladian, the phone wẹ ladian. Block, wa block ẹre. Ọ gbe te, wẹ nọ gbe gbe wa. Kẹ ma wẹ ne, nothing concern you, concern am again, my brother. You know, you wan go do stuff ahead. That one wey no get paper. Follow me, go give you level, my brother. Ena wa ta na, ọ gha backfire, ya kpolo, eh? I dey there, I dey with you. Ovbi erha, ghẹ ọtẹn mwẹ khin, ọtẹn mwẹ wa khin. Ghẹ erha mwẹ kẹkẹ wẹ rre uwẹ, eh? Iyu gha biẹn ọmọ, ọkpa wa khin. Tie mwẹ, I dey with you. Ah, hello, ya. Hello? Epa dọmọ. Epa, afianma i vbe fi mẹ ke ẹdẹ ra dee. Ko vbene I ya put things in, I ma ghi rẹn mwẹ wẹ, hope ya ma. Uwẹ! Ebe vbe ladian nẹ? Ẹmwata! Oh, I ma check email mwẹ vbe na. I check do miẹn vbe office. Ọma, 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 epa, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Eja. Udo mẹ ọ ma block unu ro. Ẹkpo ro tọ ni sa wetin wẹ ne u kpa. Wẹ? U gualọ tọ zuọ. Anyway, Ẹgui, Ẹgui. Wẹ ma hama wẹ. Pardon my manners. E guy mwẹ ne ọ rre Manchester. Yes. Ọ wẹ irẹn die ẹvbo na. Ọ wẹ irẹn dey for business. Ọ wẹ irẹn a gbe sẹ like 3 weeks. Mẹ khian wẹ ọmwa ne ọ pay ye owa, ni wẹ ne ọ ya stay ye hotel. I wa ye ne wo yi ma, ne wẹ gele mu ma ye owa. Ẹn, na wẹ I wa gege hama wẹ nian, ne u miẹn na kpa. Ọgbọ iran rre evba khuẹ. A wẹ ma na rherhe kpa nẹ, ẹgbẹ wa do ki ma eva ye emwa. Ẹ, Favour, imina na khian biẹ odaro agbọn na hin. Mẹ a de tu wẹ imina, but reality ma ye na. Are you okay? Are you mad? Are you stupid? How dare you? Who you go so now? Who you there? Eh? Rhunmwuda wẹ ne I vbe respect egbe mwẹ ne I ye ko gu wẹ guan. Who are you? You dey craze? Ke uwa. Uri, kan bi wa, baba la, baba mua o. Guan! Ni gba suẹ. Ọ ghi dare o. Ẹn? Gbẹmọ bi. Ma na rhie wẹ ovbi eghan ne kpẹn. Wa ga miẹn okan. Miẹn. Ye jacket onigbọ rre fi vbe ba miẹn. Ye jacket ma ọ na do miẹn onigbọ miẹn. Irẹn wẹ u khian gha mwẹ igho vbe card bus wẹ. So, miẹn 20 pounds na ya la moto. Miẹn. Wẹ te ya hang around with any of your friends for now. Wẹ kpo gege mu enu do a khian. I wa khian. Ọ do wẹ mama. Just like that. Okpia ma na pay wọ mwẹ ni, a ya wẹ ni. Wẹ kpo. Wẹ kpo nu a khian. I go slap it somebody. Okay, you dey shout for now. Okay. Wait now. Police. Come on. Wow, you are a khian. I dare. Nene kunu gọ ya winna. Dey go before I call police for you. Gẹ kun. Wa lọ ria rie. Wẹ okpia. Ya ria da wọn, guy mwẹ de. Wa wọ ria. Je ka gie wa gualọ ebe. Mẹ rhie ba, mẹ rhie ba. Okay, no, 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 no. Sasu. Where you are, Kele? My brother. Hey, I go when I can with my woman again, man. Mẹ wa ghe ọ tie mwẹ ban. Ne I la oghọghọ ma ke yin ma yeri a tama mwẹ kẹ nian dee. Vbe ọ khin? Ọ bọbọ vbe unu, vbe ọ khin na gu mwẹ guan? Erriọ ẹyẹn mwẹ egba khian vbe Manchester, erriọ ẹyẹn ọnii ọghe iran si igho wa yan, emwi hia ni rhirhi a dọ nọ rhie igho ne irẹn. Ọnii gu irẹn kẹ. De ne uwẹ gie ba? Ọghọghọ ni gu irẹn dee. Ọ vbe nọ ni, ọnii a wẹ iran do gbe 3 weeks vbe dede, iran ni la wo ni gualọ eke na ya, ọ sẹ emwa ọkpa ni ya gbe 2 weeks nẹ, after everything, sẹtin vbe gbe come back. Ọ i ta na wo ke, zẹ vbe okpia na wẹ ne I vbe zaro, vbe mẹ wa zaro ni. Wa fi 20 pounds ọ fi gbe mwẹ, ne I ya de bus pass, I can go to here, I can go anywhere. In fact, ne I ghe gbe rre. Ẹ i wa ye na. Oh my God, oh my baba, baba. Avbe ikhuo na tẹ mwẹ. Iye. Mẹ te wa mu ye wa dey in love with you, ẹdẹ rẹ ọrian, awọ na, ọrian, awọ na. Emwi ne ovbi ya gu mẹ guan, mẹ vbe do ya tama uwẹ na vbe advice mi na, okay, let me take it. Okay, wẹ khian na now. What's now your next step? Wẹ? Wẹ khian na. Wẹ ri, wẹ khian, why you wan waka your life so? Una pọta ne uwẹ nẹ mẹ. Mẹ mọ ọsẹ ọvbehe vbe ẹvbo na. Wẹ gberra ne ọ mu mwẹ rre ne I gbe yọ nẹ, ne I lẹfu, ne ekhue khin gbe bu mwẹ, gbe bu ẹre. Wẹ gberra ni, ẹ wẹ ọkpa ọse yẹn vbe ẹvbo na. Na wẹ, a wẹ vbene a week nọ or two, ne imẹ ke na vbe gather egbe mwẹ, ẹ vbe ya gualọ ọmwa vbe ya pay house rent with. Ọ ya mwẹ rre ne mẹ, I just stay freshen up. As I dey now, amẹ na gbe mẹ nẹ ne uwẹ a dee. I just feel first eat first. Okay, my brother, wẹ ka khama wẹ dẹdẹ ghẹ okhuo rhie mẹ ye owa. My brother, wa wa gualọ vbene a khian agbọn wẹ, because wa nọ okhuo do rre do sẹ ẹkpo owa rre. La wẹ dẹdẹ gue. Even ọtiọnrẹn ne ọ rre dẹdẹ ma kue. So, ẹ gu my brother, ta do wẹ rre agbọn rẹn. Ẹhẹn. Ọ vbe rre ma, ọ vbe rre avbe omi ye, ọ vbe rre mẹ do, gha do vbe rre sẹ mẹ, ko ne ọ vbe do stake mẹ, ya ro do da do khu mẹ. E khama wẹ, khama wẹ dẹdẹ, lu erere wẹ, ma lu erere. Not even just one day. Uwẹ, wa vbe do avan mu owa mwẹ a. Igho nu sikọdọ, my brother, ẹ gui, sikọdọ, igho nu la mu owa. 1 naira mẹ rhie ne uwẹ, 1p rhie ne uwẹ. Ẹ dẹdẹ gui, eh? So gbo ẹ sikọdọ ni. Eba de nu mu ke wa Nigeria, wa de mu lele mwẹ a. Oye. Wa gualọ. Uwẹ miss odẹ ra? Ma miss odẹ. Emwi ne ọ khian wẹ, vbene I rre na, u na tie ẹbọ mẹ gbele ubi ye ọmwa aro, ẹ da mwẹ. Emwi ne I ro, emwi ne I ye obọ mwẹ si, ẹ i nọ. Mẹ ọ tama emwa wẹẹ a bu ọmwa dee, a rhie emwi ne ọ rre ọmwa nẹ, ẹ i ra ru. Lahọ vbe irẹn wẹ I rhie abe ruẹ nẹ, rhunmwuda ne ọ ka ruẹ zẹ, ọrọre emwi ne ọ dinmwi ẹre, kevbe wẹ I ma rhie ehọ nuẹn ta yi. Lahọ, I'm here once again to seek for your forgiveness and ask for second chance. A chance na, I promise to make proper use of it. Henceforth, mo khin gha okhuo, wẹ gha okpia. Whatever you say, I do. Whatever you ask me not to do, I will not. Second chance, my foot. U bẹghe agbọn wẹ nian. U dẹghe agbọn wẹ. Ne ọ rẹn ẹdẹ na khuẹ, ẹ i re uwu ima vbe wẹ. You are a loser. Rhunmwuda vbene u miẹn mwẹ na, I mwẹ ebe nẹ, and I'm proud of it. Congratulations. Dayi, congratulate yourself. You ingrate. Vbe u gha ru chi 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 vbe television ọ ma clear, vbene I rinmwian wẹ sẹ, a ma miẹn ne I ma ya rinmwian, ẹ i wẹ ma miẹn, u dẹ gha gbọn wẹ nian. Ingrate like you. Oh, sugar. Darling. What's going on? Yeah? Who's that? Sugar. This is the idiot, the mugu, the baboon, the illiterate I brought from Africa that I told you about. Yes, baby. I'm sorry, man. It's too late. It's too late. Get out from here, man. Okay. For your information, proper introduction. This is my baby boo, my darling, my sugar. Ayọnọgbẹmwẹ, ẹ na hin. I'm sorry. I'm sorry. It's too late, okay? Did you get out from here? I said get out from here. Get out! Are you okay? Is he alright? It's not alright. Numbskull. Darling, I'm proud of you. Let's go. Wow!